Kembali lagi di channel sahabatam.com. Kali ini saya akan mereview tentang obat top 1. Obat top 1 ini adalah obat ayam yang khusus untuk menyembuhkan flu pada ayam, pilek, dan ngorok. Obat ayam top 1 juga dapat mengatasi ayam ngorok, gejala pencernaan yang bermasalah dengan indikasi berak putih atau berwarna hijau. Dengan obat ayam top 1 ini, semua penyakit flu dan pencernaan dapat diatasi dengan baik. Cara pemakaiannya, gunakan 1 spet kurang lebih 0,5 cc 1-2 kali setiap hari. Berikan selama 3 hari. Obat top ini berisi 15 ml. Jika Anda berminat, bisa hubungi kami lewat call, SMS, WA ke nomor +6285 227 90 20 20 atau juga bisa kunjungi website resmi kami di www.sahabatam.com. Toko perlengkapan ayam terlengkap dan terpercaya. Toko kami sudah berdiri sekitar kurang lebih 7 tahun, dan di sini ada salah satu bukti resinya, yaitu ada kantor pos, JNE dan JNT. Jadi Anda tidak perlu ragu atau takut lagi untuk berbelanja di toko online kami. Terima kasih.